Anyang laki din! Bambi, ada customer. Ay, kata si kasuomon Ay, ba nakpailaang met? Jak kaalaan na di abakit. Ha? Nakasungsung. Sino ay bakit tidakta kamatam? Ni Ma'am Alejandrina. Anya? Apay, awan lang atanti sa bali aparlor, mabalin na ang papanan. Kun nga rod Ala, ingka si kasunan. Imbagkan ka at kabaalam adanggayan ti ugali na. Imbag gumamot mang tin ititip. Numero 1 mat nga ron ako ripot. Gagangay ti retired a principal. Bakit pa'y gayam abalasang? Iso, matlaga super nakaungungit Nagkrigat sa laan ugali na. Good morning, ma'am. What is good in the morning? Nagpintas ka. Ay na. Bagay ko ka di mo lang na ito'y suot ko a bestida. Awan, ma'am. Bagay mo. Bagay mo. Kas kalamapan mangisuro manen. Ang retired ako na. Kastuyak nga min iding agbadbado, numapanak ang trabaho. Amok mama si kagat retired principal. Agpakidayak man. Ay na, ma'am. Adaan mo ka style ti kida, yabangay ka. Sigurado pumintas ka pa Anya day tangay style. Diyan ngay natadang ti ipos na kida Papintasin na kada diyang style, ma'am. Ti awag da jacket killer bros. Kailan bros? Sige. Padasak man day ta. Ang medyo dangin hina na, ma'am. Ang sure na sure mo ta pumintas ka. 999, ma'am. Swerte ang numero. 999. No problem, Bambi. Kat no magusto ak ti arabid mo, agsubli ak tumanen dito'y parlor mo ngagpakiday. Ay, buena mano, swerte. Sige, mahal nga rin, ma'am. Agtugaw kan. Dahil sa ganat na gamit ko. Sigurado am anay sterilize na gitagamit mo, ha? Okayness and boom! Pak! Ganun, ma'am. Alejandrina. Lalpasin the killer bros mo. Tangsi takiday. Nagpintas ka, ma'am. Pang Miss Universe ang peg tikiday mon. Bagay ko ka di mo lang. Of course, bagay mo, ma'am. Pimintas ka pa'y nga rod. Oy! Umasidag ka man dito, girl. Darasam! Ada pukpukisa. Apay ayan. Bagay na ni ma'am da ito'y kiday na. Saan ka di? Ay, wan! Pimintas ka, ma'am. Ay, okay. Manungay ti bayadak. 999 lang, ma'am. Dahito iti 1,000. Ay na! Thank you, ma'am. Keep the change. Wow, galante! Galante. Amom ka di ti agkwenta, Bambi. 999 ti bayad jay kiday ni ma'am. Sangaribo ti inted na. Piso lang ti baryana. Galante. Tumala ka man. Mano ayat ti bayad ti pakiday? 60 laan san ka di? Ayunan niya. Di super duper sobra na ito yung bayad na. Negosyante ka talaga, Bambi. Drinuwingak lang, matikiday na. Plus sales stock. Naka 999 ako na bigbigat. Magic Banana! Umay kayaw gumatang iti Magic Banana! Pang pa-good vibes, pang papintas iti kudel para ka iti babae. Ken kang ronana, pang paragsak iti biyag. May kayaw nalakalang, presyo agawid!
Ay, umay kan Miss Beauty Bowl. Umay ka gumatang ni tilakok ang magic banana. Nagdadakkel daw. Sa palaang mo't dagita, apay nga damachik na. Ay, Miss Beauty Bowl, saan na basta banana da ito lakaw? No, kaninyo da ito, saan kayo lang nga pumintas? Umatindog pa iti pasinsayaw. Oy, sika, respetuan na ka. May sa ka retired principal. Iso sa anak nga awagan iti Miss Beautiful. Ay, Madam nga ron no kasta. Kandi nakida-kidaya na kasta, Nagawan ka ta respeto mon. Ay, sorry ma'am. Tapno maawan day ta unget mau, gumatang ka ni tilakok ang magic banana. Kastay ko na, pang paikat iti stress, pang paatid daw iti pasensya. Sagmamano, Talo a pirasaw, kaya't nasawain, I love you ma'am. 50 pesos. Ay no, naimas, nasamit a magic banana. nagnginan. Sangapulo a pisos matan Ha? Ay, awan pa'y itipuunan na, madam. Ang, sige, mabalinag, presyo agaway. Mabit lang, mama, ta isupot ka. Grabe mat day agim matang itilakom a magic banana, tata. Sobra mat di pa nagtawar na. Kuripot. Wan nga raw, sapay kunana a retired principal ka raw. Ang nalaing mo at umawar. Ganong kagap-gapo na lang iji parlor mi. Nagpakiday. Kat saan mat ang nagreklamo idi siningir ni Bambi iti 999. Ha? Isumilagam anay dumdumat ay kiday na. At ada nagbalin asungit silang ana. Nagkuripot anya. Kurang nala adawatan ng jelako kasaba. Tata, padasok man araman ng daytoy lakom a magic banana. Ay kit mo na, ramanam tapno pumintas timod ma. Tilay bagbagayo mat, tata. Tapno lang makalako kayo. Ay, pagnubit Ado ti binipisyo ti saba iti salon at tayaw. Manu akilaw ti katangan. Ginulpim sa amot tun jelako da asaba di ta palengke, girl. Nalakang amin, iso agim matangak iti ado. Saan ka di a paboritom ti saba? Depende, ano niya klase asaba ti dak nakamata? Sika talaga. Tilamanan sumsumrak di ta panunot mo. Saba, kayat ko ang sawan, lakatan, kantong, wano dipig. Siga talaga. Kat, tay tamat ti kayat ko asawan. Ramanak man nga ro dito ginatang mo asaba. Ay katramanan ta, sakbay ama overripe. Tako na di aglakla ko, magic banana kano day talako na. Ay na, patsimmat. Adaya mo ti magic banana. Kunana laang mit atap na makalako. Kat, iso Na, ramanak man. Opo, nagimasa talaga dito ginatang mo sa baa. Oo, kamot amangan Bambi. Pudno, nasamit. Ramanang namin Oh, magic sa talaga. Tita, anya nga iti pinalingkem? Dayta saba. Day tala ang talo a piraso asaba, asaan pa'y analuom unay? Nangina ti gagatangan ita. Naskan ngagtipid. Agtipid, kat nakapakiday ka manan. Oh, nadlaw mo gayam to'y kiday ko. Kat anya nga'y, kasta ti uso nga style ita, tita. Aya! Sulit nga rod ajay imbayad ko a 999. 999? Nagninamatan? Syakla ko man atin ang kiday kan kanta syak ti binayadam iti 999. Sana bale, napintas mo ti resulta na. Kanjak pa tiyan nga ammom ti mangkiday. Day talang mat mangalay ti BP kan sugar blood ko ti ammom nga ramidan.
Private nurse na, auntie. Sanak a beautician. Mabisina kon. Kanagman da ito'y may saasa ba? Muray ka nung amin nun. Ay, makapaboring mat. Maboring ka, asyak ti kadkadwam. Di nakmat ngamin palubusan ang mapanagaw ting kadagiti barkadak. Katasino nga iti kadwak dito'y balay. No nakiasawa ka ko mga minidi akas ipilpilit ni lolo ken ka, o di adda kumakadkadwam ita dito'y mansyon mo. Girl, ang dapat ka tinabati dyan sa baginatang mo? Taapay. Kaya't ko pa eh. Indulin kun kanagmatan day chay. Nagimot kan. Mangtid ka man iti maysa. No, manuntikin nan mo. Ita, dumawat ka pa ilaang. Sa baling agpayso tiraman na si ka. Kasula magic agpayso. Ay, mapan kamot gumatang ano kayat mo. Adapay nga ta? Jaklaan mo ta medyo lumakayan jaglakla ko. Ha? Nalaka mabirukam, ta ipukpukaw na, jila ko na. Magic banana! Umay kayaw, ano man ang tilakok ang magic banana. Pangpatid daw iti biyan. Nagiti agngangabit ita, umay kayaw, gumasang. Dito'y matlagayang masunat ipaglaklak ko iti sabang. Ay, gumatang ka, ay naimas na ito'y lakaw. True. Iso ngay mayak ta gumatangak. Oy, da kayo. Gumatang kayo ni tilako ni Manong... Cardo! Ay, wen! Manong Cardo ang magic banana. Ngamin, ad aftertaste na no kanam. Love! Charot! May kayon! Umad-adudan, umas-asidagan na kita gatang. Nalaing ka nga endorsera, baklita. Sige, libre, nagpili ka, iti kayat mo. Siyempre, tikayat ko tinatangkan. Ha? Tita! Tita! Apayakas la excited ka, Nagimas di ginatang mo asaba. Idikinan ko. Kas na nabiyag tiriknak. Oh, ay niya kalukwan na itay pagpagam. Apay atal lula ang tiginatang mo. Ninayunam ko Itad mo dyan sweldok, tamapanak gumatang iti may sasapad. No kasta, pudno di ipukpukaw di aglakla ko. A magic banana di lako na. Tita, kasarsarita ka. Ay niya di ko na. Diyay sweldo kon mapanak gumatang iti saba. Ay na, saan basta-basta sa baday chay. Ti awag day jay kat magic banana. Kasta ka di? Isumat lagayam Naggatangam iti dayjay? Among Bambi, adamat gayam sweet-sweetik mo niya. Idi adda sabak inikan ka. Itatasi ka tinapanggim matang ilamlamang mo jay ginatang mo. Mapan kamat gumatang, Kinan ko amin na. Ay na, pangaasim ta saan ka dumawa, ta saan ka nga ikan. Nagimot ka matan. Ado tila ako ni Manong Cardo ang magic banana. Ingka gumatang no kayat mo. Nagrigatan biyag ko, tiyag may maysa. Kan ka na yun lang, asiliwakin ka. Alang arutan biyag ko, di nagkadbaybayan. Tanal Pasko nga inkari at di kalipatan. Ay na, iswad na kayaw ngagmaybay sa dita, umay kayaw gumatang iti magic banana. Mayat akad kadwa iti panagmaybay sa, umay kayaw. Mayat mati kakantam. Ay, si kamot gayam, napintas amadam kaw, gumatang kan madam, nusika kit agmaybay sa itibiyag. Nay,
Apay nga mo, ngagmay saa. Ay, napugpak lang mo madam. Ay, mano akilo ti katangan, madam. Mabalin ka di ti agpay-deliver. Jak ngamin maawit no gumatang ak itiado. Ay, katuwan madam. Adamot motor ko apag deliver ka. Ibagam lang no sa dino ti balay mau. Ay, awan metlangan ni Jenny. Dayta katirigat na. No naawat nan sweldo na. Tasaan na ko na malagip nga awidan. Sapay awan kadwak dito'y balay. Nakaulimak. Ha? Ay, jay agi deliver iti saba. Nagsapamatan nga imay. Good afternoon, madam. Ay na, nagdakal mo tanda ito'y balay mo, madam. Mano kayo ka rin agigyan dito? Agmay saklang. Apay? Ay, eksakto, di kinantak. Nagrigatan biyag ko, tiyag may siya. Kan yun lang, asiliwakin ka. Malalala, ibaba mo na ita sa banga in order ko. Ay, madam. Isirikon di ta mansun mo. Tapnusan kan amarigatan. Ay, madam. Adalang mandamagaking ka. Kat saan ka kumangagong ungita? Anya da ita? Hapeng agmay saka nga gigyan dito nagdakil abalay. Awan ka di asawa, wano anak mo, wano apu ka. No ada nakitam, o di sukumadaytan. Ha? Nay, nakaungit kan sa matin, madam. Ay, agdamdamaga laeng, madam. Bayad akong dagiti in order ko asaba, tagawid kan. Ay, madam, maudi asaludsod. Single kayo pa'y kaday. Nagawan kat amuto mo, tagdamag-damang ka iti kasta. Ha? Jakla kuman gimbat-gatang iti sabakan ka, bastos ka. Ay, saan mo't akin nabastos ti agdamag, madam? Tasyak, napayagan abaluak. No, kayat mo di, duwatan, Ay, madam. bastos ka talaga, awan respetom. Ops! Saan ka nga kungad, madam? Mapinpinta sana king kakay. Maibagay unay day tarupam di takiday ma. Kursunadak unay, madam. Ramanam da ito'y magic banana alakaw, madam. Tapno may katistis mo. Naimas da ito'y, madam. Ay, Wan, naraman akon kat talaga amayat. No kasta mayat kan nga may kapasyaran dito'y mansyon mo into narabay. Agari making ka, aging gasong batanak, iti nakasamsam it away. Sige. Umay ka nga ruda. Orayan ka. Ay, no! Ay, laki din ni madam ko na ya. I love you ko na malangan. Bueno, papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, una yan ay tikastoy. Awan manan bagas. Ha? Kasano ngamin asan na maibos adagos ti bagas? No, nagrawat kanto mga ngamin. Anya? Katuan mat. Awan lang aro dan trabaho mo ita. Nagrawat ka pa lang nga mangan. Salbag ka. Nalabos ka mo agsasao, si Kamayta. Italaan mo't nga trabaho. Isumat. No, awan trabaho. Kontrolom ti kanam. No, adan to trabaho. Ti oreman no, minuto ti panangan mo. Anya lakit din. Jak amuking ka. Sa dinong nga ti pagutangan tayo ti may saang. Ay, naimbag kumamot na sila ti mapan umutang ng sanmat. Salbag kide! O mare, nagdakal mo tinda iko bag nga imot mo. Apay da ita.
Imaya kumare, umutang ako maitila ako mabagas. Ha? Ala, pangasim mo na. Awan nga min isaang minton bigat. Maudi asaang tinagyan ti pagbagasan mi. Ay, sigakit di, mat. Rumabiin nga isang buot mo pala ang tumutang. Anya laki din, Mare. Alam mo tan ako mare. Maasi ka kumamat ka na kami Nagbait maibos ti bagas mi. Na nagrawot to mga min ang mga nilakay ko. Anya? Tay rason mo pala ang nilakay mo. Di ka pala ibaga asikat tinagrawat. Makita man tabagim? Si kakit dimat kumare. Alam mo din pautangan na ko 5 kilo laang. Tay golden Buddha Na? Tadya nangina pa abagas ti kayat mo. Katuan adi. Tada sirbina nga umutang. Wah! Alangan kit dimat nga umutang lang nga rodan kat NFA pa laang. Anya laki din kumare. Naimbag man, tanagautang ka kinibakla ba kay? Agyaman ka ta pinautangan na. Tano saan, awan isa ang inton bigat. Nagrawat kan to mga minamangan. Anya? Ugal yaman amay sala nga baso ngayon na po iti kanam tunggal mangan ka. Kita man ay tabuksit mo. Bakit? Kaslakan abutete. Nagadukot nga ibagbaga. Di ka latang agulimak. Ay tarupam nagrawat kan to mod. Ala, di ka matanagan. Tamang rugi ak man nga agtrabaho inton bigat. Inawis nak ni paring Roldan nga agtrabaho ije balay da Uncle Pete. Ay kat, nasayaat no kasta. Tapno adamotan sirbim amang mangan iti nga gapsoon. Asan amalaglag to ti kabalyo. Na, Agasaman nga min tilabay mo. Urala saan malagto ti kalding kung kabalyo. Anya lakit di. anya? Agpalingki ka kadiinton bigat, kumare. Ha? No agpalingki ka, aggidan ta kumaamapan, tapnuman adda kadwak. Saan pa nga ita kumare? Inton sumarunon tulaangan. Ha? Awan pa nga min kwarta mi ita. Karugrugi pa lang nilakay ko iti trabaho na. Kasta ka di maray. Napanak to pa imutang iti lako ni bakla abagas iri kalman. Naimbaglakit din at pinautangan na. Nasaya at no kasta. Un nga rod kumare, nasingpat matkit din ni bakla. Saan anarigat apagutangan? Ayun kumare, pudno day tanga imbagam, tauray siya kat umut-utang akmat kenkwana. Ala nga rod kumare, ano sampay lang ti mapanagpalengke asikalaang. Si kamat gayam ti umay sumabat may ta. Papadamgay ka rumabiain. Mapanak man umutang iti tuyo di tayo ni bakla, nana. Anya, tuyo ti mapan mo utangan. Uwan, nana. Ay, awan nga min si daan mi. Iswa, mapanak pa ilang umutang Anya laki din may ta. Di ka laka insapsapaan na pan itay pa'y nalawag. Inuray mo pa'y asimip gay. Inanamot, kat inuray ko adi nga awanan ti gumatgatang wa. Anya, Nakababain mo't ngamin, no ado ti gumatgatang sakit, irandanak mo ti mapan umutang. Di ka nakababain. ay awan ti nakababain iti dayta. Bayadam may. Ken may saan mo matatakawan? Ha? Saan ang nakababain ti umutang? Ti nakababain, ket ti panagtakaw. Akas iti aramidan dagiti opisyalis ita nabutusan. Anya laki dain. What? Uutang ka na naman, kumare. Wan kumare, pangasim kumamot na tuyo laang mo ti utangak. Awan nga min si daan mi, kat ni, saan kami pa'y anangan? Ay, unay kan, kumare. Saan mo pa yan nabayadan ti inutang mo dito yung bagas? Ngamita, umututang ka manan. Alamot dun di ka di mandanagan tagbayad akmat. Basta dalang mayawat nila kay ko kanya kasweldo na. Alaman langan. Mano ato yo? Uray duwalat na asupot. Oh, ato ito yo. Dua supot.
Kan nayunan mo tanay ti lima nga itlog. Ita, kunak man no tuyo lang. Si kakit di mo't kumare. Kan 1/2 a kilo ang mantika. Day talaang, ilistampay laang. Alaan mo tistor ko. Nyamot din. Kunak no tuyo lang. Nyam, na may sanak manin na, itikas ng aramid mo. Anya lakit din kumare. Di ka di madanagan taagbayad ak tumag kunak tumag. Sa dino man nga tinapan mo imutangan mayta. Sa dino pa'y kuma. Iyan ni bakla ah. Isulang mo tiyag papautang kanyak. Ha? No, di nga mintersena ni bakat redenta. Awan, saan nakapautangan day jay? Kasano nga min ang pautangan na ka? Kat adan sapay mo ti utang mo asaan mo anabayadan kin kwa na. Ay, ada nga rod lakay. Kat baso mo Ada inted ko iti pagbayad mo. Ngamnapan mo lang intong 8 ijayan dagiti ko kumarim. Salbag ka. Anya? Anya nga ita. San ka lang arod ang makasidag kadakwadan o masapol mo? Unang tumot nga min detak kinaman nugal mo. Anya laki din. O, anya ngay kumare, agpalingki akmanen inton bigat. Amangan no kayat mo ti makigiddan kanyak. Ha? Siguro addametan kwartam. Ay, awan pa'y nga rod kumari. Sabado mo't kit tita. Barang man adamot mayawat nilakay ko kanyak inton malam mare. Aywan nga agpaiso. No adama itad na kanyak, makigiddanak ngagpalingke kang kainton bigat. O sige kumare, umawag ka laang. Wano agchat ka iti messenger no kasano. Tsika kitimat kumare. Amumot nga awan cellphone ko. Inlakok nga rod gaputawan igatang may tikanan me. Aywan gayam anya. Ala, no makigiddan ka, umay kalatan ang masapa ijay balay. Oh, agto'y ti 3,000 bakit? Ay na, kamaudyanan na. Makitak mo't laang ti palingke inton bigat. Anya? Manumutan alawas sa anak-anak kapan, gaputawan kwarta. Nya lakit din ay ti kastoy a kinakurapay. Nagadukat asasaw manen. Agpalingki ka inton bigat. Ngamsakbay mapan ka. Inka pa'y bayadan nga umuna ti utang mo jitersena ni bakla. Aywan lakay, dumagasak inton bigat. Inak bayadan ko naktumat. Nakababain mo tin kinkwa na tani. Manumot tinalawas ang nakalista ti utang mo jay. Wan lakay, nya lakit din. Talaga ang nagagawmat ti pinalingkim kumare. Aywan kumari, impalengkik ti 2,000. At dapay mo't nabati asa nga ribo itintir nila kay ko idirabi eh. Nasaya at ano kasta, tapno at damot allowance mo. Di mo kunaan, amapan ka manan agtong et. Ay, amo kunday tanga ugalim si kamayta. Pagbayad ko kinibakla iti utang ko. Nagbayad nga minon ti utang ko kankwana. Nakababain mo't Nasaya at no kasta mare, tapno inton maawanan ka kat makautang kanto manen kankwana. Un nga rod mare, ala, bagkatan tandag iti pinalengket ha. Agawit na matun. Sigurado nga agur-urayan nila kay ko iti impagatang na ako kod ti baboy. Rabin, ngumapeng itakalaang. Lakay. Nagapumaya. Rabin, ngumawan pa'y naluto ka rin dagiti ubeng. Anya kalakit din aya mayta. Kwa. Agpuno ka man. Napan ka man ang nakitong itan niya. Kwa, lakay. Salbag gid ti kasta ugalim. Kasta ti lang nga managawid, tanaabak ka. Awan manin nabati itinted ko akwartakin ka. Anya lakit din mayta. Mabambanugak ang naggapo di site. Sumangputak, awan pa'y naluto amakan. Tagayam, napan ka lang nakisugal. Ala, gusto mo tinalakay. Inakon agluto. Inyo ko nagluto. Alain kan, paspasam tanay.
Nabisina kon kasta mo tubing. Di kan tuma ngamin makatal na dito'y balay no kasta nga dalabasit at kwarta gemog. Salbag ka. O, mare, bigbigat pa'y langam kasta tilangam. Ay, makapasan na ay, kumari. Siguro naabak ka manan ititong itikalmanan niya. Wan nga rod, kumari. Kunaklaki din, wag swerte ak ng awamot. Anya? Naabak ti sa nga ribok, edi kalman. Parikot ko nga rod ita, no sa dino ti pangalaki, iti gatang ko iti abastumi. Naibos ngamin manan ti bagas mi, kumari. Anya? Ay kat mapan ka umutang ijay ayan ni bakla, ah? Mapainak nga rod, kumari. Tadyak pa'y nabayadan ti utang ko kunkwana. Ah, kunak man no binayadam idi na minsan, anak ko nam nga addainted nila kay mo apagbayad mo. Saan, mari? Kinapudno na. Naisugal ko ti kwarta nga inted na. Ay, parikot ko talaga. Ay, jak amukan ka, may ta. Nasaya at may, may ka nagparang dito tersinak si Kamayta. Mari, Pangasim kumamit na tagbayad ka niti utang mo. Manumot na lawas ti listam dito, nagatidog. ha? Ang mga no da plano mong agbayad, ha? Kwa, pasensya ka kumapala ang mari. Ngamaon pa lang pagbayad ko itakin ka. Pasensya, pasensya! Kasla ka kakasit at kayat mo, umutang ka manan. Agsaw ka? Anya? Anya nga, nagtamnay. Sige, agsaw ka pa eh. Imayak, ta sa anak nga agbayad ko mari. Umayak ko mamanan umutang. Kung nagtupay, lapsutan ka na basi nga nalumad. Hoy, mangmangag mo ka dito ibagbagam, ha? Anya lagi din. Saan ka pa yan nakabaybaya dito utang mo? Ngamita, umutang ka manan. Hayawan, saan ka pa utangan? Pasensya ka na? Agbayad ka pa nga umuna ito utang mo. Mari, Mare nga! Manulang ti ganansya iti panaglako. Nga malugi mo ti tao king ka, gapo iti pamahiam nga umutang. Umabot mo tin iti manualawas. Winubulan ti kaskasta magbayad. Ayawan ti utang. Nagbasit ka, nagrawit ka nga umutang. May ruporpahan ka na. awan day di abakla. Iti kaano man, saan nga umasinso iti panagbiag na ay bagbagakon. Nay, apayakas tamat ti ibagbaga, may papan ka ni bakla. Awan day jay. Bakla nagalas ti ugali na, nagngisit pa'y. Kunam na sino abaknang, saan mat abaknang. Anya? Gapulang nga tata, daystur na. Kas di mo nagsasao, ti nagngisit abakla. Ay, oo na yan. Apayakas ti bagbagam. Ada ka di saan yawa nagkinawatan. Napanak hindi tersena na itay nana. Umut-utang ak ng nagadumot ang tibagbaga ng kakadakas. Kung namatla no saan abayadan. Oo na yan. Amagan mait, no saan ka pa'y ngamin nagbayad iti utang mau. Iso asaan na kaakayat na pautangan. Ay, oray pa'y. Saan anak kabayad ti utang ko nana? Saan kumakas di ti pa nagsasaw na mata? Kunamlan asino abak nang kunakmanan. Nadaan lang iti basit ang negosyo. Limas tugmatan ti nagngisit abakla. Ay, nagngatumatan ti tayab na. Anya lakit din. Itaman pa'y anak ko nam alimmastugan ni bakla, kumare. Oho, gapulaan tanadaan iti basit ang negosyo. Kunang matlano asino abaknangan ti nagngisit abakla. Anya? Gati sumat, nagngisit. Saan pa yun ang mapakitongtongan ti awanan bain? Kunang matlano saan abayadan? Ay nasi ka talaga, kumare. Saan nakasta? Amumutan ti ugali ni bakla. No agbayad ka iti utang mo, agpautang mo lang.
Ngam no nagbayag ka nga agbayad, sakit nagadupay lang nga ibagbagam, agungot at talagamot Kan uray asinumot kat makaungot iti kasta nga aramid mo. Anya? Ita, naminsan lang asaan nakaapi na utangan, nagadun nga ibagbagam. Ngam idag kasapulan ka, saan mat akas ta ti panagsasaom kan kwa na. Anya laki, din kumaray. Ne, apay nga dita, wasay nga imot mo kumare. Anya, dagiti mangmangag ko, anapan mo imbagbaga, kadagiti karopa, nagalas ti ugalik. Naimutak? Sana nga agpautang, kan limastuga kon, manipod na adanak iti store? Mare, Sumongbat ka iti baribar! Tawas sa day tangiwat mo, salbag ka. kunkunak lang dahil mare, si kakit timot. Saan ka mo tin amaangaw? Ni, kayat mo asawan, angaw mo lang dayay? Nungay wasa subsob mo, sak ibaga nga angaw kumat. Anya? No may kaumutang, ha? Nakasingsing pat, kang kasla ka kakaasi. Ngam no masingir ka, aga kanat asaan na nasayata sa rita, nagiti rumrumor itingiwat mo. Ikaw, pasensya ka kuman kumare. Pasensya. Saan na maulit pa'y? Di ka madanagan, tagbayad ako iti utang ko. Agkakwarta aklang, promise. Kano nga'y? Malamot na, idi sumo na taimot maawasay. Nakabutbutong kamatan kumare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Anya, nagpatato ka, Nika? Uwan tatang. Pasensya kayo na tatang, no saan ko nga impakada nga umuna kada kayo. Anya? Sana bahali tatang, taos tuday tuyan. Saan ako nga agpatatupay. Talaga asaanin anak ko. Pangaasim, taos to kumamot tinday ta. Uwan tatang. I-promise mo kanya kasaan mo nanayunan day ta. Promise tatang. Saanan na talaga. Pangaasim man Berta, kasaritam ti anak ta. Ha? Kasarita? Apay, maipapan ko maitian niya, lakay. Kiti tato na Ay, wan nga rod. Jak man amoy ti dadyaan ni ka, no apay ang nagpatatumot latan. Di na pa impakada ko muna kadataan naganak na. Imbaga akong kengkwa na, asaan nan anayunan day jay. Ngam ulitin man nga ibaga. Amumutin ti anak ta. Uray mamin anong nga ibaga, kit kaslasaan na dengdenggain. Ala, wan lakay. Bayam, takasaritak manan ti anak ta. Nika anak ko, nagsarita kami iti ama, maipapan iti tatom ha? Uwan ka di nanang. Saan ko na nayunan daytoy? Husto daytoyan. Ay rumbang lang. Agyaman hakit di ata saan ang nakaungat ti amamkan ka. Nanang. Nagpatatukan tumot kami na saan mo man lang impakada nga muna. Sakbay mo nga inaramid. Pasensya kayo kuman nanang. Saanan ang maulit pa'y. Sapay la kuma, tatakderam day tanga ibagbagam anak ko. Uwan nanang. Promise. Saanan ang maulit kunakmanan. Nay, anya day taada di tatenged mo si Kanika. Ha? Ay kwa, tatuday to'y Auntie Milda. Anya? Nagpatato ka gayam? When auntie,
Dito'y lang matkat ditenged ko, ah. Anya? Ay na, nakaar-ariyak mo dayta. Ha? Amom ka day. Tunggal makakit-kitak iti tao nga adda tatuna. Maar-aryakak. Anya? Tingamin pa nagkitak iti tao nga adda tatuna, narugit a tao. Da kayo mat, auntie? Saan mat nga amin a tao nga datatuna kat narugit? Uray anya pa iti bagbagam. Saan nga agbaliw ti panagkitak iti tao nga adda tatuna. Maawatam? Anya? Nagawan mata na panunot dagiti naganak mo, taapay nga intulok da maadaan kay ti kastata to. Sapay, di tatangad mo, ay salbag! Anya? Kasta timbaga day di Amilda kan ka, anak ko? Wala nang. Mariyak ka no iti tao nga datatuna. Puo na yan, Amilda. Saan man nga agsao-sao day di iti Jack magustuhan? No di na kayat amakang ngagmot iti sao adi na magustuhan. Bayan nyo latan, nanang. Ibaga na latta ka, titi kayat na nga ibaga. Uy, sa bagay matkit di ah. Kat maysa, awan bibiyang ko nga urayan niya pa iti bagbagana. Uray ibagana at ipanagkita na iti tao nga datatuna kat narugit a tao. Awan bibiyang ko kunakmanan. Ala, wanan anak ko. Bayan tayo lata. Ngam no aglablabas iti panagsasauna. Ay, day takit din. Alangan kit di mo tadangdang gaklatan. Anya? Saan amabalin no siya kunakmanan? Anya lakit din. Amom ngay lakay. Nasabat ko idikalman ti anak ni Berta ni Nika. Kahit, anya kumangay no nasabat mo. Ay naapo, kakaiso na nga anak da, nagpatatusi ka. Anya, kahit anya kumay tano nagpatato ti anak da. Nakaar-ariyak nga rod akitaan lakay. Anya, anday da ka man ako na akon bakit makibibiyang kamanan iti biyag ti akin biyag. Di ka latay da baybayan. Sa bagay matkit diya. Tunggal makitkitak nga min ti tao nga datatuna, nagrugit man ti panagkitak. Anya, Ay, no apay matdaberta ken John nga agasawa, ta intulok da nagpatato ti kakaiso nga anak da. No di da kuneng ang agpadpada, kaslasan da nga agpampanunot, anya lakit day. kas tagayam ti bagbaga ni Milda. May papaniti anak mo, kumare. Wan kumare, madimot at iriknak, idiindanon ti anak ko kanyak day tanga imbagana. Puuna yan na Milda. Narugit alablabitin naman. Ang sa bagay. Ora siya kami hindi nakita na titatu itilikod akat kastamat lang di makana idi. Anya? Wan, kumare. Kastamat lang tilinaw lawat na idi. Napanapay, inis istorya iti tattao, nagrugita ka no akitain, gapo iti tato, iti likod ko. Anya lakit din ayat day di Amilda. Saan nga amin nga datatuna, kat dagis at tao kunakmanen. Una yanaya. Day tangarod kumare. Kunak, nga ibagak day takenkwanan no agrana kami. Tapno saan man nga kasati bagbaga na maipapaniti anak ko. Ay, wala. Tauray at datatuti anak ko, saan mo't adakas at tao? Kan, saan akas iti ibagbaga na nagrugit? Natulnog latta ti anak ko. Ibagam ken ko anak kumare, uray at datato ti anak mo, at least, tanadalos lata ti bagbagina. Sana kas ka ni Milda, nga awan nga agpaiso tatuna, ngam nagbangsit, amin ken ko anak. Anya? Sika talaga? Katwan man, lang na pa'y lang, akin nakadkadlawan, ken maangot, asa na pulos nga agkaw-kaw-kaw. Ang lalaki din.
Hoy, Milda. Apay mo't nga bagbaga man nagrugit ni Nika, gapo lang iti tatuna. Negat pudnomat. Apay, mabaliwam ay at ipanagkitak iti tao nga datatuna. Amin a tao nga datatuna, narugit da iti panagkitak. Anya? Isu nga uray sika, saan kamat nga excuse iti panagkitak. Mawatam. Wow! Excuse me with feelings and emotions. Salbag ka. Ha? Nahiya naman ako sa iyong animal ka. Tapnaan mo man niya, saan nga amin at taong at tatuna kat narugit. At damat na iti taong awan tatuna, ngam nakarugrugit damat. Anya? Kas kumaken ka. Pudno nga awan tatom, ngam nagrugit ka kitaan. Nasayaten, nagdigdigos kay ti makalawas. Kas lasaan pa'y. Ne. Sabalin samat tan ti turong ti saritaan ta. Apay, napaisuan kay timpagak. Pudno met sanaya. Awan tatom, ngam nagrugit ka kitaan. Nagbangsit isang aw mo. Nagbangsit pa iti payud mo. Inanglit ka pa'y. Ultimo agkaw-kaw, di ka pa'y maaramid salmag ka. Anya? Isasakbay mong ibagaan narugit ti tao nga datatuna. Agsarming ka pa'y muna. Anya lakit din. Manganan, Milda. Apay aya, ang masapol nga iulit-ulit mo nga ibaga amanganan. Di ka latamangan no mangan ka. Apay, saan ka aya ang makapangan no sa anak amangan? Kas kalaan niya. Nay, ay ayaban ka lang aruda na mangan. Gamsikapay lang ti makaungot mo. Anya lakit day. Ada pang panunutag, Conrado. Iso apa nga asim man. Tanumabalen kat saan ka kumamatan amay nay-nayon pay. Maawatam. Anya? Nagsakit lang nga rudan tinakam ko itinay abak lang awan babain na. May nay-nayon ka pay laang. Salbag kamay. Awan, bibiyang ko iti dayta. Nasakit la siguro tinakam mo gaputa na paiswan ka no anyaman tinaibagan Anya? Ay, saan ka nagbuteng anang ibagay ti dayta kinkwan Anya kumaagapong agbutengak. Sa bagay, husto mo't kitiday tang kayong bagam kan kwa na tap nagnakamat Nagawa na ba ina amang ibagaan nagrugit dagiti tattao nga datatuna. Kat ni Milda ngay kuma, tunggalag sao, kasla lugit, tirumrum tingiwat na. Anya? Katwan mat, rumwari di balay da, masapa ang mapanagkalapit ti chismis, ngam pulos, asaan pa yan nakatutbras, wano nagmulumog man lakuma. Ado ti mga ibagbagay ti daytang kumare. Saan lang nga ka? Maangot mo mat ngamin anya? Uray ada distansyayo no agsasao. Nakaang-angot. Di na nga ron makita kan madlaw na kita. Ang nagturet kit din, ang mapan mga ibagbaga nagrugit, nagiti tattao nga natatuna. Oh, nagawa na ba na? Takasaritak tuman mat no masabat ko day di babae. Ay, wala maray. Nayunam timbagakin kwa na, marang masagid ba si tipati kuling na? Anya lakit din. Amukaw no apayakas taon na itiguram iti dadya abaklase ka, Milda. Ha? Imbaga na ken ka, anagbangsit tingiwat mo. Kung saan ka ngagdigdigos. Anya? Apay ngagsakit tinakam mo ken ko na. Kat pudno mo timbaganakin ka. May sakamat. Kasla saan ka nga agpampanunot. Siyak ti asawam, ngam kasla isuda payla ang ti husto para ken ka. Anya lakit din. Saan mo takasta, bakit? Ibagbagak lang man ti pudnaw. Anya? No apay nga minanaglaing ka amakibiyang iti biyag tiyakin biyag. Ibaga-bagam ang nagrugit ti tao nga datatuna. Ngam na itabukod mo abagay, di mo makita.
Di katusto matan Naku namday ta, mapaypayswan ka nga main. No biyag ti sa balay, pakibiyangam. Nga orela, ibagam narugit da. Angam sika, orela ta anglit mula ko mati masolusyonam, awan lata. Salbag kiday. Nabayag apadpadaanan ka lumabas ti balay, mare. Kamaudyanan na, kat naranaan ka. Ha? Kita man day ta. Ura apag-ungap mo pa'y lang di tangiwat mo. Kat maang angot ito nagbangsit asang aw mo. Anya? Ay, oo, Kristi saba. Nagbangsit, Milda. Apaw, una yan? Dagit ako matig kam iti solusyon na. Dito nagbangsit asang aw mo. Kas kadaanglit mo amang angot nga ura adayo ka pa'y laang. Si kakit dimot, Mari. Nagsakit kamutan nga agsasao. Ne, amang ano nasaksakit ti panagsasaom. Taimbagampay anarugit akitaan ti anak ko. Gapulaang iti tatuna. Ha? Nagturad ka anang ibagay ti dayta. Nagrugit ti anak ko. Ngam dayta bukod mo abagi di ka makita. Oo na yan, Milda. Uray dayta anglit kan sang aw mo kumangarod mo ti may kam iti solusyon na. Salbag ka. Di kalat ako mabinaybayan ni Milda bakit? Ay saan? Marmarwam mo't no kas jaylatan na baybayan. Ha? Husto laang nga mabagaan mo't itisag paminsan bareng masagid basit ti kakaisuna batik ko lang na. Kat maamiris na dagitim bagbagana. Sa bagay makidi ah. Uray adatatu ti anak ta. Saan mo't amanak ki apa? Wano violent nga anak. Tapno ibagana ang nagrugit ti panagkitkita na kankwana. No apay mga mindaya Milda. Saan na amalapdan tingiwan ng agsaw iti sana nasaya at itipado na tao. Ugali na dayjay. Isunsapay ti katatao na. Nagturod amang ibaga ang nagrugit ti anak ta. Ngam ti rugit ti bagina. Saan namat nga rod ang makita? Mare, pangaasim kumamatan at di ka kumamatan gumurgura kanyak. Ha? Amok nga ginga itakat na sakit pa ilaang tinakam mo kanyak. Nasayat mata mo, Milda. No nagitilalaki nga inayayat ko iti kastaunay, kat nalakalaang para kanyak alipat kita. Ngam tigurakin ka, sana kaskarin alipatak, maawatam. Anya? No ti panagkitkitam ka na kami nga datatuna, kat nakarugrugit kami at tao. Well, mas narugrugit ka. Langampay lang kat kasla germs, asa na makataltal na. Nalabas ka matan nga agsasaw. Ay saan? Saan ko ang may baga nagitikin ka? No saan mo ko mga imbaga nagiti saritam, ang makaplang itilapaya? Kanyalakit din? Awanan, sanda ka na mapakawan nagiti kumarim, gapoy ti aramid mo. Lakay. Naitatag serbi nga adalkan ka. Imulam di ta panunot mo. Asaan nga amin at tao nga daan tato kat dakes wano narugit da. At nadagiti tao nga datatuna. Ngam singput da amin na singput. At damot lang iti awan tatuna. Ngam dakes mo't lang iti aramid da. Akaskin ka. Siyak pa'y laang mo tinagi kumparaam. Kat podno mait. Apay pala nga ikumpara ka iti sabali at tao nung si ka nga asawa kat kastamot ti aramid mo. Anya? Isungag balbaliw kan. Tapno agsublay tinasaya at alinangin niyaw ka nagiti kukumarim. Saan ka ta sikat ti makagapaw? No apay nga aga-apa kayaw gapulang iti tataw. Anyalakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.